Se nos pide que determinemos la función derivada para cada función dada. Primero tenemos f de x igual al logaritmo natural de menos 4 cosecantes x. Debido a que f de x es una función compuesta, necesitamos aplicar la cadena regla para encontrar f' de x. Observamos cómo la función interna, a la que a menudo nos referimos como u, es menos 4 cosecantes x. Así que si tenemos u igual es menos 4 cosecantes x, sabemos que necesitamos encontrar t' para aplicar la regla de la cadena donde u' es igual a la derivada de menos 4 cosecantes x con respecto a x, que es negativo 4 veces la derivada de la cosecante x, que es igual a negativo cosecante x por cotangente x. Y por lo tanto, u' es igual a 4 cosecantes x, cotangente x. Así que ahora podemos pensar en f de x. Como f de x es igual a log u natural, y la derivada de lo natural log u con respecto a x es igual a 1 dividido por u veces u' sobre u' dividido por u. Voy a seguir adelante y usar 1 dividido por u veces u', y por lo tanto, f' de x es igual a, de nuevo, 1 dividido por u es 1 dividido por menos 4 cosecantes x. Y luego tenemos veces u' donde u' es igual a 4 cosecantes x veces la cotangente x, que si queremos que podamos poner sobre 1. Como una fracción, y aquellos que podemos simplificar 4 divididos por 4 se simplifican a 1, y la cosecante x dividida por la cosecante x también se simplifica a 1. Observe que vimos este signo negativo aquí, y luego si tenemos negativo una vez la cotangente x, f' de x es igual a cotangente negativa a x. Echemos un vistazo al segundo ejemplo en el que g de x es igual al logaritmo natural de 3 cosecantes x. De nuevo, tenemos una función compuesta o la función interna u es igual a 3 secantes x. Entonces, si tenemos u igual a 3 secantes x, sabemos que necesitamos encontrar t' para aplicar la regla de la cadena en la que' es igual a la derivada de 3 secantes x, que es igual a 3 veces la derivada de la secante x. Y la derivada de la secante x es la secante x por la tangente x. Y por lo tanto, tu primo es igual a 3 secantes x por tangente x. Así que de nuevo, ahora podemos pensar de la función divisional ya que solo g de x es igual a log u natural, y la derivada de natural log u con respecto a x es igual a 1 sobre u veces u', dándonos g' de x es igual a 1 dividido por u, que es 1 dividido por 3 secantes x, y luego por u' donde u' es 3 secantes x. Veces tangente x. Y de nuevo, podemos escribir esto como una fracción con un denominador de 1, si es útil. Simplificar 3 secantes x divididas por sí mismo se simplifica a 1. Dejándonos con g' de x es igual a 1 vez la tangente x. O g' de x es igual a la tangente x. Espero que te haya resultado útil.